Ikaw na sabi mo, Nax baby? Wagi ka puli o binalik diri? Taod-taod naman kung silbing nanguyab ni mo, Day Jasmine. Wa pa magyud ka maluoy na ko. Sorry gid kaayo mo, Nax. Kay dili ikaw ang lalaki nga akong type. Ikaduhay, maguwang kay kag edad nako. 22 pa man ko, oy. Nya ikaw, 30 na. Pangita na lang og babay. Kanang parehas nimo og edad, ayaw nako. Day Jasmine, di ka day mo to anang giingon nga age doesn't matter. Naginuta taon ko day. Pwede man og daginuton ta ka, og kwartahan pa ka. Pobre man ka, parehas nako. So, di mahitabong musugot ko nimo.